An der Grondschoul Demy Schlechter gouf e Projet organiséiert, deen als Haaptzil d'Inclusioun hat. Kanner aus der Grondschoul an Kanner aus dem Kompetenzzenter, déi sech am Spektrum vum Autismus befannen, hunn do zesummen un engem Zirkusprojet deelgeholl. Deen Inklusiounsprojet huet ass zustane komm, well mer eigentlech zwou Klassen an der Demy Schlechter Schoul hunn a mir si Centre de compétences fir autistesch Kanner. Mir hunn eben dann mam Michel Kraak zesummen, dat huet eng Fondamentalsklass 2.2, an du hu mer gesot, da maache mer e Projet zesummen, wou einfach och hir Kanner e bësse léieren, wat ass dat anescht sinn a wat ass iwwerhaapt anescht sinn. Hir Kommunikatioun ass. Net esou ausgeprägt wéi bei aner Kanner. Si ginn net spontan op aner Kanner zou. Si hu vill Stereotypien, dat heescht si maache vill Saachen ëmmer dat selwecht. Mee och wann si anescht wéi mir sinn, kënnen si och awer och wat mir man och mat man. Voilà, an dofir ass et och wichteg fir eis Kanner an deem dote Kader ze sinn, well dat fir si net evident ass, mat villen anere Kanner zesummen ze sinn, wou vill Kaméidi ass, wou vill Engagement ass. Si sinn net anescht, dat ass net esou, dat ass net esou wéi mir, mee mir kënnen och Vill Saache mat si man. Si si cool. Ouni Corona wär et en anere Projet ginn, wär et nach méi e grousse Projet ginn, well et war am Ufank, hat mer gesot, mir géifen en Theaterprojet maachen. An vue que dass de Corona eis Zäit e bësse begrenzt huet, hu mer gesot, okay, da maache mer elo en Zirkusprojet, wat einfach och vun der Zäit hier manner opwendeg war. D'Zirkusaktivitéit ass am Fong esou, dass mir 4 verschidde Famillen hunn, wou mer gesot hunn, hei dat doen ass eng Famill an dat doen ass eng, fir dass eigentlech och eis Kanner immens encadréiert sinn, well eis Kanner mussen immens encadréiert sinn. Dofir sinn och, wéi Der hei am Hannergrond gesitt, déi 4 Haiser, wou si herno während dem Spektakel stinn déi Haiser op der Bühn, wou si och genau wëssen, hei dat do ass mäin Haus an dat ass meng Famill. Et war jo nach net all ze laang, dass mer gesot hunn, hei de Covid huet eis ëmmer e bëssen esou e Stréch duerch d'Rechnung gezunn. Mir si lo nach net esou laang beschäftegt domadder. Mir wäerte lo zwee Méint, wann ech dat elo gutt an Erënnerung hunn, wou dat elo eigentlech accordéiert ginn ass vum Ministère, wou mer gesot kritt hunn, hei elo däerfte mer eigentlech lassfueren. D'Eltere si begeeschtert. Also wat mer esou vu Feedback kritt hu vun den Elteren hier, dat ass einfach super. Also d'Eltere sinn eigentlech ganz frou, mol eng Kéier ee Projet ze hunn, och mat Kanner à besoins spécifiques, eebe vun eisem Centre de compétences. Dat ass och, do si mer och immens ënnerstëtzt ginn. Déi sinn och super frou, datt emol eng Kéier erëm eng Kéier esou eppes méi Gréisseres geschitt ass. Och vun de Kanner hier gesäit een einfach och déi Ängschten, déi d'Kanner am Ufank hate par rapport zu eis, zu eise Kanner. A lues a lues mierkt een och, wéi dat esou zesummegaangen ass. Et ass wierklech wichteg, datt mir dat do gemaach hunn fir d'Kanner an iwwerhaapt fir d'Kanner am Allgemengen.